2011 ҫулта ҫӗршыв президенчӗ регионсенче инвестици климатне лайӑхлатмашкӑн влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлӗн стандартне ҫирӗплетме хушнӑ. Ҫавна май Чӑваш Енри республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ятарлӑ канаш туса хунӑ. Паян унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Канаш йышне влаҫ тытӑмӗнче тата бизнесра тӑрӑшакансем кӗнӗ. Пӗрремӗш ларура инвестици стандартне палӑртса хунӑ ҫул-йӗр карттине сӳтсе яврӗҫ. Карта виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче регион стратегине, тепринче бизнеса аталантарма йӗркеленӗ ӗҫсене, виҫҫӗмӗшӗнче инвесторсене илӗртме тивӗҫ проектсене кӗртнӗ. Стандартрах инвестици климатне лайӑхлатма йӗркеленӗ канаша тӑвассине, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институтне, аталану корпорацине тӑвассине тата инвестици порталне уҫассине пӑхса хунӑ. Ҫул-йӗр карттине вара стратеги пуҫарулӑхӗсен институчӗпе пӗрле йӗркелеҫҫӗ. Вӑл туллин пурнӑҫа кӗрсен регион бизнеса аталантарма илӗртӳллӗ тата меллӗ пулма тивӗҫ.